Mamwe ma maria merutaniritie kubanga mathiko na kunogokwa gwa mututigi Daniel Sniper ni meumiritie kuromba gwikirwa mbengu kwa maria makuuga ni matigitwe kiri athuganirua ma gikuu gia Sniper. Akamiti mama mariuga maria marikitie gukinywa kotini ni atumwa na kioto ni gwikira mbengu mutumani. Bubwicite o ri antu kenda makinyithitue koti umunthi makiringithanua na uragi wa mututigi. Mukiri Mithika atumenyithie. Kaitene kau, cunkuni ugwatani na nthitango cia athoanirua ba gikuu kia Bernard Muthiani kana Sniper bwitite na mbere, atongeria kuuma kaunti ya Meru baugite kwina itumi kia antu bara batumire athoanirua ba ngui wikirwa mpine na kururirwa nthitango. Timu yonthe yi Nairobi, utiri kinya umwe Sniper aana kurombera kana kweta. Indi ira akiromba kana akiaragia, antu bara bonthe Sniper aana ku criticize na kuua ibathukitie na ibakinyangite Meru, bonthe ibakuleana, ibakuthiurunka. Nandi munene ri, bau bena au Nairobi, ibainyainywe, batwire nuu ubatumite. Turenda kuuga atiri, kuru ni wati. Lakini mwene kuru ura uashika, ura wauire Sniper na airwa atirawatwa. Neku kia Sniper, most probably, clip yawe irathithirie tariki 1 December. Athithirie tariki 1 December clip ewe, na araringirwa thimu utuku bwa tariki 1 December. Bwate kau na bwate bubwea. Clip ira Sniper athithirie tariki 1. Tu clip tu athithirie au tariki 1, tariki 29, tariki 30. Ituo tuumba kwithirwa twatumire Sniper aitiwa nwe. Kuringana nabo, kwithira bangi ba gikuu kii bati wati, no baunkumirire ucunkuni buria bwitite na mbere. Bau twonetue, yes, ni antu buga baria batumiri mwambirio. Kiuria ni atiri, itukwenda kumenya nabo ri, ibau babatumite, nontu gwatuika bau babatumite nabo nyabo batikiri mpine, ija kwonania bo bomba kuujumu kana gutonyera uchunguzi kana investigation iria ikwenderea. So tukuria DCI, muntu wonthe usikite araita mbecha, gwatuika ka nwe watumikire kuurana, kana gwatuika nwe weri, kana uringite thimu kana mbio, antu bonthe bombe kwithirwa bagikirwa mpine kana bakigwatwa, gutuiki tukwona timu yonthe iria iusikite kuma mwambirio mwanka mwisho. Kuri antu bakuua, antu ibakwaria mono bakire bakaria. Ndenda ubera atiri, tutikira. Pastor akiokua, pastor akoorwa, athinjiri bonthe bati mama, batuma laini, bakiaracia mantu ja muthinjiri. Indi riria wakili umwe orwerwe, ndonere mawakili yonthe yarometie yakaromia wita koti. Kuri ite one of wakili amirwa arathi, koti cionthe cia paralyze Maua na cia paralyze Meru. Turenda kuua Sniper arari mwanasiasa, arari blogger, na arari mwanasiasa o kijijini. Nandi batu tukiokira, umene wanasiasa bakworwa. Bitu gutuma twaria, mwana uria nathinikirwe mono akiorwa, na kuu pain iria twinio na kworwa kwawe, tutimiokira tutona baria batumire akua, nontu itukwona ki clip iria athithirie cionthe, nu arombaira, na uria arombaira nu atumire Sniper etwa, na mwanka thaai ati mpine. Kuu tutikira mwanka riria akawatwa. Akia kugwatwa, riu tukabanga mathiko ja Sniper, na tukauruka, na twakira. Nkuruki ibonanitie ugua na kuria kwanirwa kwao ni igeria ria acunkuni ba muntu kiumbe, baria bakwirikana ibakwenda utetheria mucii jwa Sniper na ucunkuni, bakiuga baina witikio na ngui iria ndwang'i cia thirikari ciitite na mbere kurita. Itukumenya kwina kieba, na muntu ena thina, kuri antu batikaa advantage, na rimwe no bethire betumerwa kinya ni anthu. Na ibu ontu batu turi atongeria mwanya mwanya ba kuma Meru na kinya Meru tu kwa ujumla, tukwea tukethira kwina interference e investigation iria ikwendelea, nontu twina imani na thirikari yetu. Private investigators baba bamwe tutikwelewa maritwa yoo, bamwe bari inya na kashifa cionekana TV-ini, turiuga keep off mantu ya Sniper. Wenda utethie family ya Sniper, kwina pay bill, tuma contribution eku. Wenda utethie family ya Sniper, mirombere. Wenda utethie family ya Sniper, mie encouragement. Lakini kuwa na wiyite utethia, ngui iria iritikite na iria tukwona ikiendelea, ikumaanisha thirikari ngui na ni kurita ngui iria yagirite. O kaitene kau ibayukitie kanya ka kwata Amiru ugeni mucemanione jwa maromba na ucanga mbeca cia utetheria mucii jwa Sniper, juria jukabwithika Jumamosi twitite. Tukauma Maua, twitire Kiengu, twite antu betu Kiongo, twitire Lare, twijire Maili Tatu, tucoke Maua, kenda twithira twina marombo kuma thaa 6, na kinya kwaraniria mantu jegie ja Meru, mantu jaria jari ku mwanka thaa iji. Na family iria kinya iti na nja, tumibwithirie no ka nja, at least twithe kwibu twathithirie njere Sniper. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.